Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Ваш здорово, чу ву? Дела маршалла ло, кӀант, дела, ну, гуд. Новый год, да. Большое здоровье, большое счастье, большой успех вам. Асланбек, мой шеф, да. Да, да. Собака. Очень всем желаю большого счастья, да.